isut dalan pudno abiya ket isu iti mangkibin tapos sa anak maitubelhan ti imana tap-tapayain na ti imana idaldalan na tungteng manrigat ti biag sa anak kong nga agdanag taamok nga ni Jesus isut kadua. Aduman iti laphe nga inak masarangin dalan adu ti sisiit sinu iti kapten yan kuna ni Jesus kanyak aganusak agtuluyak ket dinakto panawan dinakto bayabay-bayan ti imana tap-tapayain nak ti imana idaldalan na tungteng manrigat ti biag sa anak kun nga agdanag taambok nga ni Jesus isut kadua. Nasip nget man iti rabi kaslawanen ti lawas em ni Jesus isut tinaka